Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan za tein Happy Sweet December tiin nan kut kan in tlaih hna. Tuzaan December thla chungah kan lut cang hna lai. Hihi Pathian thawng lawnglawng in kan phan khawhnak si. Minung tuahsernak le minung i zuamnak le minung ṭhawnnak pakhat hmanh aa tel lo. Pathian umpi lamhruainak lawnglawng a si caah hin Pathian min kan thangṭhat. Thonghnih le kum 20 chung hi kan zoh tikah kan zate in lungretheihnak in kan i chiah. Vansannak he khua kan sa, ngaihchiat le a phunphun in kan um. Cheukhat chungkhar hna cu thih lo hi an tawn i cuticun khua a sami hi minung tampi vawlei cungah hin rak um a si. Nangmah na chungkhar zong si, keimah ka chungkhar zong cuticun khua kan sa dih. Kan fellowship le kan Khrihfabu cio zong i pumh khawh lo dirhmun in kan phan i cuticun kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih harnak chungah cun a kan umpi i intuar khawhnak thazaang zong a kan pek. Pathian a min thiang kan thangṭhat. I Sweet December tin kan timi December thla hi Christmas thla a si. Hi Christmas thla hi nuhmei ngakṭah le sifak santlai lo caah cun a har ngaimi a si. I mithmai bi can zong a si tin ti khawh a si. Nain khuasa kho le mirum deuh pawl caah cun a nuam ngaimi thla zong cu a si, ni le caan zong cu a si i sunglawi ngai tein hmaanmi a si. Cu hlei ah hin tukum hi kum dang he aa lo lo in kum le caan hi a kal i kum dang ahcun Christmas ah hin sunglawi ngai tein drama le sing-song service tiin mino activities tiin nubu activities tiin a phunphun bupi le in siseh cawlcang cio si i nuam taktak in Christmas hna zong hmaan a si. Sweet December hna zong hmaan a si. Sihmanhsehlaw tukum cu khi bantuk pungsan in cun hman khawh kha a rak si ti lo. Nain nanmah le nan umnak nan inn nan lo cio in nan chungkhar cio in Jesuh Khrih a rat caan a simi Sweet December cu dam le lunglawm tein thlacamnak te he lunglawm thanuam tein nan hman cio lai tiin ruahchannak kan ngeih hna i cuticun nan hman ding zong hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Siangpahrang uk hnihnak a ngan pahnih a hme pakul chungah kan vun hmuh ṭhanmi cu Jericho khua hi si. Jericho khua cu a nuam taktakmi le a ṭhangcho taktakmi si. Profet Elijah kha Profet Elisha nih a chan i cuticun a salpa he khan an kal i Jericho khua an phan ah khan zeidah an hmuh ti si ahcun Jericho khua a ṭhancho le aa dawhmi kha a salpa nih a hmuh. Cu tikah Profet Elisha kha a chim. Hi khua hi khua nuam le khua dawh te si, khua ṭhangcho te si. Sihmanhsehlaw an theipar a vui kho lo, tiin a chim. I a lenglei cun aa dawh taktak mi sinain a chung ah piatana an tonmi te kha an thlaici a vui khawh lonak le tefa an ngeih khawh lonak le nau a pawimi paohpaoh nih an nau a rok lengmang mi kha a salpa nih khan a rak hmuh fiang tikah khan a sayapa a bawipa kha a chim. Cu tikah Profet Elisha nih zeitindah a ti hna? Khengkur a tharmi pakhat kha rak ka pe u law a chungah cite rawn nu a ti. Cuticun an a chimh ning cun an vun tuah i ti a chuahnak hram ah khan a va kalpi cite kha a va pei i hi bangin Bawipa nih hi ti hi ka thianter cang. Hi hnu ah cun thihnak siseh nau rawknak siseh hi tin a chuak ti lai lo tin a ti ti. Cutin profet nih a chimh bantuk te khan Jericho khua i an tohmi ti cu a thiang i an nau zong a rawk ti lo, an theipar zong a vui cang. Chiatserhmi kha thluachuahmi ti ah khan Pathian mi nih a thlenpiak hna. Zei thawng an si tiah cun cite thawng an si ti kha Baibal chungah fiangten kan hmuhmi cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitin a kan ti. Nannih cu vawlei cah cite nan si, vawlei cah ceunak nan si, tiin ti. Asi vawlei caah cite kan si, vawlei caah ceunak kan si ti Jesuh Khrih nih a chim. Sihmanhsehlaw minung hi zumtu hi nangmah le keimah ah hin cite bantukin thlum alnak le ceunak a ceu khomi sinak hi kan ngei lo. Zei he dah zumtu hi kan i lo tiah cun thlapa he kan i lo. Thlapa hi teipan ah kan cawn kha mu. Thlapa nih hin amah ceunak hi a ngei lo ti si. Thlapa ceu tin lahpi zan ah khin kan zoh i kan hmuh tawnmi khi amah ceunak pakhat te hmanh aa tel lo. Zeidah si ti ahcun ni nih a ceuhmi kha yawngpian a hatmi te kha si. Ni nih a ceuhmi kha a rak ceu ṭhanmi kha si. Datmei in thlalang kan ceuh i thlalang in a rak ceuh ṭhanmi bantuk khan ngaingai ti ahcun thlalang ah khan ceunak um lo cu mu. Mah bantuk pungsan te kha si te kha si. Cucaah cun zumtu hna zeiruang ah dah Jesuh nih vawlei caah cite nan si, ceunak nan si tiin a kan ti tiah cun kanmah ah khan thlum alnak kha um lo i Jesuh Khrih tu kha a thlum almi si i Jesuh Khrih tu kha ceunak a sinak kha zumtu hna kan chungah khan Jesuh Khrih aa phuangnak le Jesuh Khrih nih zumtu hna kan chungah hmunhma a lak tik lawngah khan cite kan si khawhnak le ceunak kan si khawhnak a sinak kha Jesuh Khrih nih a chim duhnak kha a si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun Johan a ngan panga a hme 39 chungah zeitindah a ti? Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong hi a si ee ti. Keimah kong hi a si. Jesuh kong kha si. Cite a chim ti a si Jesuh kong. Ceunak a chim Jesuh kong kha si. Jericho khua zong cu zeirung ah dah an nau a rawk lengmang. Zeirung ah dah an theipar a vui kho lo, zeirung ah dah an ei kho lo. A lenglei in zoh ahcun aa dawh tuk nain zeirung ah dah thihnak an ton lengmang, zeirung ah dah chiatserhnak an ton lengmang kan ti si ahcun an ti a ṭhat lo caah khan si. An ti kha chiatserhmi ti a si caah khan si. An ti a thian lo caah khan rak si. Sihmanhsehlaw cu an ti cu cite phulhnak thawngin a thiangmi ti ah khan Pathian nih thlaw a chuahpiak hna ti kha kan hmuh. Nihin caan zongah nangmah na nunnak hi thluachuahnak a hmumi si lo. Sual ruangah chiatserhmi nunnak si. Nangmah na nunnak hi a khami nunnak si. Keimah ka nunnak hi a khami nunnak si. Na nunnak le ka nunnak hi thihnak nih a ukmi si. Na nunnak le ka nunnak hi vawlei sifah santlai lonak harnak a phunphun nih a khuhmi si. Sihmanhsehlaw cu a khuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cite bantukin almi kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin thluachuah a co ṭhanmi nun ah Jesuh Khrih nih a kan thlen ṭhan. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A kan thlen lai ti khi si lo, a kan thlen cang. Cu a kan thlen cannak kha, thlen cangnak kha nihin caan ah hin zumhnak hi kan cohlan hi a si ti hi tuzan caan ah hin sui December zan ah hin vun langhter ka duhmi cu si. Hlan ah na nunnak cu sualnak nih a rak khuhmi si. Ka nunnak cu sualnak nih a rak khuhmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vawlei ah a ratnak thawngin sualnak cu thiannak in a kan thlenpiak. Miding, mifel, Pathian minung, Pathian mithiang ah thlen kan si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Sualnak in khuhmi kan si, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ruangah a luatmi kan si. Thihnak nih khuhmi kan si, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ruangah nunnak a hmumi kan si. Pathian caah khan a rak kha tukmi kan rak si sualnak ruangah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin Pathian ca a thlummi ah khan thlen kan si. Cun kan nunnak kha ruahchannak a ngei lomi, bei a dongmi, van a sangmi kan rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin ruahchannak thar pek ṭhanmi kan si, lawmhnak pek ṭhanmi kan si. Ngaihchiat vansannak in a khatmi kan rak si ko nain Pathian nih umpimi kan rak si. Cheukhat cu hawikom cingla rualchan, hawikom ṭha a ngei lomi hna kan rak um cu. Sihmanhsehlaw mah bantukin a dirmi kan si ko hmanh ah khan hawikom vialte lakah hawikom ṭha bik Jesuh Khrih kha kan hawikom ah a kan dirpiak i kan nunnak kha thlen a si ti kha tuzan ah hin a thar in Bible nih a kan chimmi kha sui December zan ah hin a thar in vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun kan nunnak hi Jesuh Khrih nih hmunhma a lakmi thawngin thluachuahmi ah a thlummi ah thlenmi kan si cang ti hi tuzan ah a thar in vun phuang ṭhan ka duhmi cu si. Tukum hi 2020 hi COVID-19 nih a khuh bak in a kan khuh i vansang in kan um. Nain Pathian nih a kan umpi. I Pathian he kan hawikom ṭha bik si. Pathian nih lam a kan hruai. Cucaah cun kum chia a si tiin kan ti ko hmanh ah hin Pathian i kan i lawmhnak hi zeitik hmanh ah a zor lo ding te hi tuzan ah hin a thar in thazaang pek kan duh hna. I vawlei cungah hin a zei paohpaoh hi aa thleng. Hlan lio ah ca kan i kua ning le atu i ca kan i kuat ning zong aa khat ti lo. Kannih pawl hna tangkua tanghra kan kai lio ah ca kan i kuatmi hi kan ṭial kan ṭial cabawm ah kan sanh i cuticun sa ṭaih hna in kuat si, lu cung hna in kuat si. Nain atu ah ca kan i kuat si ahcun zeitin ah si tiah email in maw silocun messenger in maw Viber hna in ca i kuat si. A nilan kha aa thleng. Sihmanhsehlaw a biapimi cu ca kan i kua i ca kan ca kan i rel piak khawh. I cun atu hna ahcun ca kan thiam lo hmanh ah khan aw in kuat khawh a si. Biapi bikmi cu kan duhmi message kha kan i pe kho. Nain kan hmanmi thilri cu a nilan kha aa dang dih cang. Tuzan chan zongah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun tukum ah sweet December kan hman ning le hmai kum i kan hman hnga dingmi zong aa lo lai lo. A luan ciami kan hmanmi le tukum kan hmanmi zong aa lo ti lo hi. Atu cu biakinn ah kan hmang kho ti lo. Kanmah le kan inn cio in kan hman cang. Sihmanhsehlaw a pungsan kha aa thleng tuk nain kan hman piakmi kan biakmi kan Pathian cu aa khat ṭhiamṭhiam mi si. Jesuh Khrih cu aa khat ṭhiamṭhiam. Nizan, nihin, thaichun zeitik hmanh ah aa thleng lo i a dawtnak hi zeitik hmanh ah aa thleng lo. Nain kan biak ning tu cu aa thleng ko lai. A herh ning ah aa thleng thluahmah ko lai. Cucaah cun kan i lawmhnak tu kha cu amah ning te a si ko. A pungsan tu kha cu aa thleng nain kan i lawmh ning kha amah ning te a si ko. Zan dang hna ahcun, kum dang hna ahcun, sui December zan ahcun sathluak e, sampioh e, sabuti e, muingkhai e tin kan thuah. Nan tu ahcun tuah awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw kan i lawmhnak cu amah ning te si ko. Bible nih zeitindah kan ti? Pathian bia nih a zungzal in i lawm u, a zungzal in i lawm u tiin a kan ti. Philippi ngan pali a hme pali chungah zeitin a kan ti? Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. A zungzal in i lawm u, ka nawl ṭhan rih lai, i lawm u, tiin Paul nih zumtu pawl hna hi bia a rak kan cah. A zungzal in timi tiin a timi chungah hin kum chia zong aa tel i kum ṭha zong aa tel. Harnak kan ton caan zong aa tel i cun lawmhnak kan ton caan zong aa telmi si. A zei bantuk caan kan ton hmanh ah hin a zungzal in i lawm peng u ti hi Pathian nih zumtu pawl hna bia a rak kan cahmi si. A pahnihnak ah Thessalon ukhatnak dal nga canghlei ruk in canghlei riat chungah rejoice always, pray continuously, give thanks in all circumstances. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah i lawm u. Give thanks in all circumstances. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah ngaihchiatnak zong aa tel, lungretheihnak zong aa tel, zei bantuk thil a phunphun kan ton ko lai. Atu lio bantukin mi bupi i ton khawh lo i zumtu pakhat le pakhat i ton khawh lo in biakinn chungah i pum khawh lomi caan chung zong kan phan ko lai. Sihmanhsehlaw rejoice in the Lord. Bawipa ahcun i lawm peng ko. Pathian ahcun i lawm peng ko hna usih. Ti hi tuzan ah hin fakpi in thazaang pek kan duh hna. Zeirungah tiah cun Jesuh aa thleng lo. Jesuh dawtnak na cungah a ngeihmi hi zeitik hmanh ah aa thleng lo. Christmas kan tuah ni pungsan zong aa thleng ko lai. Vikhat ah kan siapa pakhat saya pakhat nih phung a chim ah a chimmi pakhat cu India ram ah siang kan kai ti. Christmas kan hmang lai ti si, Christmas kan phan cang lai ti si, December ni 24 in Kan nih kan ruah ning ahcun chicken biryani maw eidin pakhat khat zeitin dah kan tuah piak lai tin kan ti lio ah ni 24 zan in cun nan i phah le nan chantling rak la cio u, zeihmanh i ken hlah u an kan ti i macun kan lak cio i chapel ah an kan hruai dih i Christmas in kum thar tiang kha rawl an kan ulhter e ti. Kan i nuam lo ngai ti. A bik in Laimi pawl caah mu. Sirunga ti cun kan nih Laimi nih cun Christmas kan hmanmi cu sampio ei caan, cun vok thah caan, caw thah caan tiin nuamhnak ei le din a phunphun in kan rak tuahmi kha a si tikah khan anmah sianginn a va kainak sianginn le an Khrihfabu kal ning he khan aa lo lo tikah khan an sia rem lo. Sihmanhsehlaw rawl an ulh tikah khan rawl ulh kha Christmas hman phun khat si ve ko. Sa ei zong kha Christmas hman phun khat si ve ko. Drama piah zong kha Christmas hman phun khat si ve ko. I hmailei zongah zei bantuk in kan hman lai ti hohmanh nih kan chim thiam lo. A pungsan cu aa dang dih ko lai. Sihmanhsehlaw dawtmi zumtu unau hna, Christmas chan chung i na lawmhnak kha kum dang in kum dang i naa lawmhmi nakin zor deuh hlah seh ti hi thazaang pek kan duh ngai a si. Kum dang i naa lawmhmi nak hmanh in tukum ah hin a thlum a al khun i naa lawmh ding hi fak piin thazaang pek in chim ka duh. Kum dang ahcun pakhat le pakhat kan i tong kho, khuadang khuadang kan i tong kho, fellowship ah zumtu le zumtu kan i tong kho, tukum ah kan i tong kho ti lo. Sihmanhsehlaw kan chungkhar cio te Pathian thluachuah rel ṭinak in kan chungkhar te ah chungkhar a thawtnak, family timi a thawtnak, unau timi a thawtnak kha biatak tein ṭep i cuticun chungkhar i tlaihchannak he family a thawtnak he a thlum alnak he Christmas hi hman ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi zong a si ko ti hi tuzaan ah hin a thar in thazaang pek zong in vun chim ka duhmi a si. Ramdang mi hna an Christmas hman kan zoh tikah biakinn ah he tian ei le din khi an tuah lem lo. Sihmanhsehlaw an chungkhar te an hmanmi bantuk kha tutan zong ah hin Laimi pawl hna hi Christmas hi biakinn lawng te an hman cang i an chungkhar tein nupi le va, nu le pa le fale ti bantukin unau cingla rualchan ti bantukin cun chuahṭi unau hna hmunkhat tein hmang cang hna seh tiin Pathian nih a kan thlen piakmi zong va si le sehlaw hohmanh nih kan thei kho lo. Pathian program hohmanh kan thei kho lo. Cucaah cun tukum cu zeikhom si hmanh ah sweet December kan hmanmi siseh, Christmas kan hmanmi siseh, chungkhar dawtnak a nuamh ning le unau i tlaihchanhnak he thlum al tein kan hman khawh ding le cun kan umnak hmun cio in Pathian ṭhatnak hi a zawr hrimhrim lo, Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi a zawr hrimhrim lo timi lungput theih bu tein i fian bu tein hmang cio hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna si. Sui December thla chungah Pathian nih lam ṭha in hruai ko hna seh. Pathian nih a thluachuahnak he in umpi ko hna seh ti a hnu bik ah vun chim ka duhmi si. Si ahcun nan zate Happy Sweet December tiin nan kut kan in tlaih hna. Atu ah kan zate caah keimah nih thlacamnak ka rak ngeih lai.